Hey dear kids, in this video we will learn table from 6 to 9. Are you excited? Let's begin. 6 1 ja 6, 6 2 ja 12, 6 3 ja 18, 6 4 ja 24, 6 5 ja 30, 6 6 ja 36, 6 7 ja 42, 6 8 ja 48, 6 9 ja 54, 6 10 ja 60, 7 1 ja 7, 7 2 ja 14, 7 3 ja 21, 7 4 ja 28, 7 5 ja 35, 7 6 ja 42, 7 7 ja 49, 7 8 ja 56, 7 9 ja 63, 7 10 ja 70. Now let's move on the next table. 8 1 ja 8, 8 2 ja 16, 8 3 ja 24, 8 4 ja 32, 8 5 ja 40, 8 6 ja 48, 8 7 ja 56, 8 8 ja 64, 8 9 ja 72, 8 10 ja 80. Now let's learn next table. 9 1 ja 9, 9 2 ja 18, 9 3 ja 27, 9 4 ja 36, 9 5 ja 45, 9 6 ja 54, 9 7 ja 63, 9 8 ja 72, 9 9 ja 81, 9 10 ja 90.